Un farwaolaeth bob 9 diwrnod. Dyna'r ffigwr brawychus sy'n profi pa mor beryglus ydy'r diwydiant amaeth. Ac ar wythnos Diogelwch ar y fferm, fe lawnsiodd Cyswllt Ffermio gynllun Mentora newydd. Wel, mae'r elfen Iechyd y Diogelwch yma yn ychwanegiad i'r cynllun Mentora sydd gan Cyswllt Ffermio, lle mae modd i bob unigolyn gymwys dderbyn hyd at 22 awr a hanner o Mentora oddi wrth mentor ar thema penodol. A dyn ni wedi penodi 4 mentor Iechyd y Diogelwch mwyn rhoi y cyfle yma i ffermwyr i ddod i penodi ac i ddewis mentor i ddod allan i'r fferm i adnabod llefydd lle mae modd iddyn nhw i wella i Iechyd y Diogelwch nhw ar ei ffermydd. Ac yn ogystal â'r cynllun Mentora, mae modd i ffermwyr wrth gwrs gwneud cais ar gyfer cymorthdal o hyd at 80% ar gyfer cyrsiau hyfforddiant. Ac yn ogystal mae Cyswllt Ffermio yn gweithio ar y cyd hefo partneriaeth Diogelwch Fferm i drefnu 2 ddigwyddiad arall yn cyfres o ddigwyddiadau achub bywyd a bywoliaeth. Wel, mae cyfle i bawb i ddod i'n stondin ni yn ystod y sioe frenhinol ac yn benodol rhwng 2 a 3 pob prynhawn fydd yna gyfle i bobl i gwrdd ar mentoriaid newydd, rhai o'r mentoriaid newydd, dros baned o de, i cael sgwrs i weld pa fath o gyngor sydd ar gael oddi wrthyn nhw. Un o fentoriaid y cynllun newydd yw Glyn Davies, fferm Penlan, Llanrhystyd. Y damweiniau sy'n digwydd yw PTO shafts efo anifeiliaid. Pan chi'n mynd i drafod anifeiliaid, falle bod yr pethau sydd gyda chi ddim wedi cael ei rhoi lan yn iawn. Clymu gatiau, fi'n i drafod gwartheg. Lle cael yr offer iawn, y res a fo fe gyd. Dyn ni gyd, falle bod ni ambell waith wedi wneud y tro, ond dim wneud tro yw e'n diwedd y dydd. Mae'r amser, a diwedd saff. A mae rhaid i fi do'n meddwl am Iechyd a Diogelwch fel 2 air, mae hwnna'n codi ofan a bawb. Isie wneud y job yn bach yn rhwyddach wrth wneud y pethau yn iawn, a wedyn wrth wneud i'r rhwyddach, chi'n mynd i wneud y job yn gynt, a fyddwch chi'n mynd o'n yn gynt, a fydd popeth wedi wneud yn iawn. Mae angen newid diwylliant, a mae rhaid ni gyd i helpu'n gilydd yn bach mwy, dwi'n credu. Dyn ni'n mynd rownd i contractio ar ei ffermydd, ddech chi'n mynd i weld ambell i le, ddech chi'n gweld eich cymydog. Fi'n credu wedi dod yn amser iddo ni droi rownd at y gilydd a gweud, os ych chi'n cerdded rownd ar ffarm, odi hwnna yn iawn gyda ti, wyt ti'n meddwl allet ti'n wneud y job na'n bach yn rhwyddach neu'n saffach, odi'r peiriant na'n berthnasol i'r swydd yma. A mae rhaid ni gyd i gydweithio, a pido cymeryd hwn gymaint o... Wel, odi, mae fe o ddifri, ond dwi'n credu bod ni'n ofan y geiriau Iechyd a Diogelwch. Helpu'n gilydd allan sydd fwy am fwyty hyn. Yn ogystal â bod yn fentor ei hun gyda Glyn, mae Brian Rhys yn gadeirydd ar bartneriaeth Diogelwch Fferm Cymru. One of our main objectives in Wales now over the last 12 months is to basically convince the industry that we do have a problem. And then once we've got the industry with us, wanting to solve the problem, then I think it's time then to start guiding them and helping them. And with the new mentors that we've got coming in place now, that can be a huge asset to the farms here in Wales. And also the mentors being prepared to go out to farms and talk about safety on someone's own farm, I think will be a huge asset. Mae ysgrifennydd y Cabinet a Llywodraeth Cymru yn gefnogol i'r ymgyrch, a bydd yna ddigwyddiadau yn cael eu cynnal mwyn codi ymwybyddiaeth a sicrhau diogelwch ffermwyr ar ei ffermydd.